nang no hai ya lo mo. Poila wo bo YouTube channel nai ye tongmo ni baoh ye khaphang khakchangmo hambai ma ri ou. Akhe kautma no sisouh ye mchisouh yag nai ni khe ye paithaoh ri nai yag nai hing ye pho no ma siri phi ou. Phai di khe uchih ha chung tini yo khupo thaiha thainoi uchih khnalai phi ra na. Bo khe ba le miya November nougkha sal hama wo Jammu and Kashmir wo blung brouh khrouhbroi kauthai yagmo ni kautma wo se. Miya November nougkha sal hama wo Jammu and Kashmir wo zaga krungnoi yo ni no siphai rao bai khe naituh ye blung brouh khrouhbroi mthoi ha. Abo khrouhbroi mthoi yagmo ni bsing yo tini yo keha khe ba le Pakistan ni hing ye saphi ou. Akhe poila krunghama zaga mthoi yagmo, abo zaga khe ba le Sedar Para wo hing yag ou, ong khe Bijbehara district wo. Aro wo India ni army bai CRPF rao, brao khupo mai ye brao pal khe ye abo para wo thanng ye naituh ha, thanng ye naituh khe se sing khe aro ni blung brouh keha poila tosunma wo bung siphai rao no skang kausao mi hing ye bodei khe khupo phai ou. Akhe kausao khe aro kaulai thing yo no bung pho no thoi ha, abo dei khe phai ou. Akhe tre thaiha khe ba le tre krungha zaga wo, bo khe ba le Khandipora para hing ye naima, Awantipora, bo khe South Kashmir wo se klái ou, Pulwama district wo. Boro pho no sarui yo khe ye ong ha, sarui yo tini yo aro ni siphai rao brao khupo mai ha, khupo mai khlai khe thanng ye brao aro wo kauthai ha. Akhe boro khe khrouhtham kauthai ou, khrouhtham kauthai yagmo ni bsing yo tre knoi no khe bo le si ou, keha no khe le aro ni si yag ya. Hing khe tre abo knoi rao khe ba le brao khe mtui, mthu ni blung brouh ongphi ha la hing ya khe Lashkar-e-Taiba hing ye naima bo blung brouh mthu ni bsing yo sei, are hing ye sa ou. Bo blung brouh mthu aro Kashmir ni bsing yo keha mthoh khe ye brao mthu khe ye ktor khe ong ye tongnaima sei, akhe miya phuh wo pho ang nrao khupo sa ye khnari ha, abo khe ba le bo khe taoh wo phaing kroi ong ye tong, himba tini yo brao ni slái pathum le tong, akhe brao thing yo houhgra kaham kroi, tuithenai kroi, tre ha juda nching tuithenai kaham phai ye brao no tuithe mai yagmo ni bo panda wo brao salboi salboi phaing bai ye tong, are hing ye miya Kashmir ni DGP sa ou. Are khe tini yo khe bo joto suh khupo sakhlai khnari ni khe Kashmir ni additional DGP are bung samo ni kautma wo se. Akhe bo khrouhtham kauthai yagmo ni thing yo brao ni yak wo manoi mai yagmo khe ba le AK-47 rifle krungha, akhe AK-56 rifle keha, akhe pistol keha, bodei khe brao ni bsaoh wo mai yag ou. Akhe brao no choung ye lamo khe ba le tini yo brao le muktui yo siphai mthu ong je ho brao sasaoh pho thoi thou, akhe brao dol mainang ye brouh bislái gbangma khe brao mthoi mai naima bo panda wo hing ye brao le baihkhlaimo are hing ye sa ou. Himba brao no si yag ye brao siphai rao thing khupo souh ye tini yo brao kadul ye bo para bsing yo no brao khrouhtham no pho mthoi ha. Akhe krungha zaga keha, krungha zaga khrouhtham mo bai no khrouhbroi thoi ha tini November ni nougkha sal hama wo, miya phuh wo. Akhe boro ni bsing keha khe Pakistan ni hing ye khupo kasa ye phai ou. Akhe phai di tre thaiha chung uchih khnalai phi na, bo khe ba le chini Indian bsing yo chung mangna thanngmo brouh pho no hingmai ou bung thoimo ni kautma wo. Chini India ni bsing yo keha company ktor je brouh pho no si ye tong, ha manang ni brouh pho no si ye tong, ha manang ni brouh pho tini sor ni kautma wo khe si ye tong, sor ni kautma wo khe kaham hing ye. Abo khe ba le Tata company se. Bo Tata company ni keha aro ni skang phuh rao wo managing director ong ye, ong khe joining managing director ong ye phainaiha. Bini mmung khe ba le Jamshedji Irani hing yag ou. Bung khe ba le Nagpur wo se, bung Nagpur wo lekha pore ye bung aro nching yo pai ye, akhe tre ha phathar wo bung pore ye ha phathar wo samung tang ou. Himba bung ha phathar wo samung tang ye, abo no bung snungmo, ha phathar wo tang ye bung snungmo no India wo phaikhlai ye, India ni Tata company yo bung abo no samung wo thepha phai ou. Akhe samung wo bung thepha phai ye, abo ni saoh wo India ni economy khaoh bai kluhkhlai tongmo no bung abo Tata company ni dei ye kho bung India ni economy no bung tuisa ou hing ye, are hing ye sa ou. Hing khe bini naisuhmo bthai bung thang tong phuh wo bung si bini samung wo khe ba le tini yo je abo Tata company ni ching yo manoi lanai rao, sor lanai rao abo no tini quality hammo ma khe ba le kaham khe ye tini yo lanai rao ni kha msangmaimo dei khe ye banao ye abo khe ye dam pho no asa chuthai ya khe abo dei khe ri ou hing ye, bung bini kautma wo saphi ou. Akhe bo brouh khe ba le Tata company ni ching yo bung bini samung nching bung leinghoihpai ye, leinghoih ye hing pho, tini tre Tata company keha mdei mdei nthimo aro rao pho bung director ong ye samung tangsa ye phai ou hing ye sa ou. Abo mdei mdei hingmo khe ba le tini Tata Motor hing di, Tata Electronic hing di, abo dei ma zaga wo bung director pho no ongsa ye phai ou. Akhe bo brouhha Tata company yo bung samung tangmo khe ba le joma bosi kurnoi, bosi tham Tata company yo bung samung tang ha, are hing ye saphi ou. Akhe bung thoimo khe ba le miya no, akhe bung thoimo, bung thoi phuh wo bini bosi khe ba le bosi kurbroi, bosi ba kaha, bodei khe phai ou. Akhe India ni keha, bung no le Steel Man of India pho no hing ou. Bodei khe ye bini mmung no le akhe phakhaoh ye tongmo brouhha se miya wo bini rangma cho ye bung bo ha wo kroi kha ong ye thanng ha. Akhe Indian khe ye betha bangna thanngmo brouh pho no hingmai ou. Akhe taoh wo chung chini Bru wo chung nailai nai sina khe si ou, chini Bru wo pho je samung kaham jati ni baoh panda wo, akhe ha ni baoh panda wo je praing ri ya pho yakgu wo bung bini praing cho hai sing khe chung betha bangna thanng ma tong. Akhe being ni jati le ha bai jati ni, akhe bodei economic kha rao bo no je tangsa ye samung kaham tangnai rao no le bangna thanngmo brao bo khe saruh ou. Abo dei no chini Bru jati yo pho je samung kaham tangnai, akhe ha bai jati ni kautma wo saohthaih nai brao no le chung joto moito khe khlai tong nang ou, akhe tini yo chini Bru ni bsing pho áda le bo purthimo kroi kha khe ongpai thanngnai tong, himba brao no pho chung si ya naima tong. Akhe mungha tre chung si ye la naima sing khe, jati ni baoh panda, ha bai ni baoh panda wo chung je je samung pho tang ye thanng sing khe chini slái yakgu phainai rao abo no chung no moito khe ou hing ye chung si ye la ye snung ye tang nang hing ye nrao no ma kchaihphi ou, akhe ma siriphi ou, akhe nrao pho comment box wo salai di, ma brekhe ye le chung samung tang khe chini slái yakgu wo chung no tre moito khe phi nai, akhe kaham poto wo chung no, chung tang khe nai hing khe chini slái yakgu phainai rao khe ye bsa ha abo samung chuh abo dei ma rao no comment khe ye sisa salai di hing ye nrao no ma kchaihphi ou. Akhe nrao joto no tre kauthai ha ma kchaih riphi ou. Bo channel ktamo ni bo panda wo uaingsouh ye nrao share khe khruhlai di, akhe subscribe pho no khelai di. Subscribe khemo ni bo panda wo nini rangkhau poicha mungha thanngmo nai kroi, akhe nung share khemo ni bo panda pho mungha nini khe loss thanngmo nai kroi. Himba chini jati, chini Bru ni bsing yo nung share khe hai sing khe, abo no baoh hai sing khe tre keha pho bo kau samo no khna hai sing khe, bung pho bini baoh panda hammaimo lama rao de tong ye tongmai ou, are ong ba ye chung uaingsouh ye chung bo no share khe khruhlai di hing ye nrao no ma kchaih ruhphi ou. Akhe tini ni khupo le bo sa nung ha.